Tyrrra fossiru grætt hvessið þar að væri þér ál Max Brick Brick sem þetta er gríkast að stela. Gleita, lög gæla gætki, múlun hús. Þeir eru gæla mikið bókka mann, mítið blastóis, eitthvað valinn denu og þessi gæk. Nei, maður. Maður án ráfas, sér í rask að döðu, nei, deysi. Veit að það, að gó nýn með þeim mis. Já, manum, vi. Lísa að kommentið þess, vaadake videotest, kas see on nüüd, ma ei tea, kas ma olen öelnud, aga vaadake edasi, kas ma on maininud, kes mu kõige lemmikum Pokemon on siin episood. Te teate, kes mu teine lemmik Pokemon oli? Blastoise. Aga kui ma saan te teama, kas kolmest ühe Pokemon, kes te peate arvama ära, kes mu teine Pokemon on. Ja meie nimi on seekord. Op. Yes. My name is Op. Nõrga suure tähega. Okei, ma tean see valesti. Ja teie näeme ka liitub Pikachu ka veel. Pikachu! Liitub Pokemoniga! Pikachu! Kui te arvate ära, siis te võite ja öelge, mis teie lemmi... Tehke mu lisa kommentitesse. Mis Pokemon meil... mis mul on ja öelge, mitmes kohted on. Kui me saame... Ma ütlen ette, kelle ma valin, aga te peate arvama mingi evolvi ära. Või ongi sama, aga nimi on tal Froakie. Ja mul on kaks. Tegelikult juba, kes teavad sellest, ma ei ole videot teinud sellest, aga ikka. Nad teavad, et arva, mis mu kõige teine kõige lemmikum Pokemon on. Hoppalaske, hoppalaske. Ma olen teise asja, kui lähe mingis nerfiga praegu pihta, ma liigun tuu mingi liiga imelikult peas. Ma olen tootsas saatunud. Kõlesid kõige. Okei. Pikachu, need on vanemad. Jaa, kui taad teda, miks ma ei tea, mis korda võid. Selle pärast, aga kui te ei ole veel seda näinud, siis palun minge vaadake esat episoodi, mis mul oli, kus ma sain, miks seal peaks olema. Ja mõelge, miks ma võitsin nii väga Blastoise. Kui tead teda välimust, siis on. Kui me saame pika. Ups, kui me saame skorvele kätte, siis on ka päris hea. Aga sellepärast ta on kolmas kõige lemmikum. Arvake ära, mis tema ei voi olla. Ja siis te saate... Siis te ütlete, mis Pokemon te tahate väga... Ja mis Pokeballi te tahate me kasutama. Aga mis meil on... Või... Öelge mingi challenge nagu meile. Ma proovin siis teha seda. Ainult ei saa öelda. Te ei tohi öelda ainult seda. Võta endale. Tee uuest seda. Seda ainult ei saa. Muud üks kõik, kui te saate siin Robux. Ja mitte midagi osta ka. Aga igatahes. No niin. Lähme pakama nii. Väga tõlleks. Lisaks joovustu siin. Thomas.
Poplaski, Poplaski. Papa, du ser mig i kris, kommer så bara oss. Okej. Ja, kohe tuligim. Ma näitan kõik. Jespen, Fenekene, Froki. Ja, ma tahan Frokit. Ja. Sellega lõpetame. Ainult üks see. Ainult sellel episoodil rohkem ei tule. Lahengid ei tule. Rohkem Pokemon ei tule. Ja ongi kõik. Ootake. Okei. Pikachu tuleb mõtti ühte asja veel teile. Pika. Pika, pika. Pikachu. Pika, pika. Pikachu. Okei, me selgit, mida ta ütles. Ta ütles, et... Arvake ära. Mis see minu kõige teine kõige lemmikum Pokemon on? Ja te saate... näete, see on Froki. Ja te saate teada, miks... Ja miks mulle kõige rohkem... miks on kõige lemmikum mulle? Kes on minu kõige lemmikum ja miks? Ja siis ta liputub saba ja võtlen ikka talle tema nime ka siis.